Культура ҫулталӑкӗ республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен Раҫҫейри чи илемлӗ хуласенчен пӗри. Пирӗн тӑрӑх илӗртӳллӗ ҫутҫанталӑкӗпе, авалхи историйӗпе, сайра тӗл пулакан культурипе, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ халӑхпа пуян. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫейре культура ҫулталӑкне ирттерес ыйтупа ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче каланӑ. Культура ҫулталӑкне Раҫҫейре анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ, ҫӗршыври чылай регионта куравсем йӗркелеҫҫӗ, сайра тӗл пулакан киносем кӑтартаҫҫӗ. Паллӑ театрсем гастрольсене ҫӳреҫҫӗ, куракана чи чаплӑ спектакльсемпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енре те сахал мар мероприяти йӗркеленӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Мускавра иртнӗ ларура каласа панӑ. Эпӗ тухса калаҫрӑм, каласа патӑм, эпир мӗнле халӑх пуянлӑхне усӑ курса малашне ҫамрӑксене вӗрентсе ӑс-хакӑл парса ҫак халӑх пуянлӑхне малалла сарса пырасси пирки. Пирӗн Чӑваш Республики кӑтартӑвӗсем танлаштарса пӑхсассӑн, чӑнахах та питӗ лайӑх, питӗ вӑйлӑ пулӑмсем пур. Ҫавсене ҫухатмасӑр пирӗн малалла аталантарасси ҫинчен хытӑрах шутламалла. Чӑваш Енре кӑҫал 150 000 ытла мероприяти иртмелле. Вӗсене чи ҫӳллӗ шайра йӗркелеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне культура ҫурчӗсене юсама шутлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Пукане театрӗ ӗнтӗ реконструкци ӗҫӗсем малалла пырӗҫ. Унтан филармони ҫуртӗнче ун пирки эпир тахҫанах каланӑччӗ. Вӑл ӗҫсене эпир кӑҫал пуҫлатпӑр. Унтан тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӑл объект, ҫурт, вӑл оперӑпа балет театрӗ. Ку вӑл республика учрежденийӗсем ҫинчен калас пулсассӑн. Паллах ӗнтӗ, кунта ялти культура учрежденийӗсем ҫинчен те каламалла. Вӑл ӗҫ пирӗн республикӑра кал-кал пулса пырать. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра 159 культура учрежденийӗсене тӗпрен ҫӗнетсе юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал эпир тепӗр 25 культура учрежденине юсама палӑртса хунӑ. Ҫавӑн пекех культура ӗҫченӗсене, пултарулӑх коллективӗсене пулӑшма, вӗсен професси ӑсталӑхне ӳстерме шутлаҫҫӗ. Искусствӑн тата культурӑн паллӑ деятелӗсен юбилейӗсене халалласа тӗрлӗ мероприяти йӗркелӗҫ. Республикӑри вулавӑшсемпе музейсем те тулли хӑватпа ӗҫлӗҫ. Вӗсем ҫавра сӗтелсемпе семинарсем, конференцисем тата акцисем ирттерӗҫ.